Awle, KT Channel panin ah a thakin ah muak kik ing ei. Tuni pen ni 26, kha 6 kha, 2025 hi ei maw. In ah tuni in ah i thugen ding in ah Kawlgam thuthang le Zogam thuthang ahi zongin ah, tuate Gaza lama Israel-te mi sagih si cihte gen ding hi hang. In ah a thulu hong gen masa ning aw. Tua hi leh na ngaihnopna tha zong suak zaw mai thei ding ahih teh maw. Ci-in ah khatna i gen ding in ah Lamzang le Tedim kikal pen SAC ten lampi tosia hi cih. Nihna ah tu laitakin ah SAC makaipipa Min Aung Hlaing khualzin kawikawi hi cih. Thumna ah Chin Pyine sungah party thum om ding, party thak thum om ding. Tua thumna gen ding maw. Tua tak ciangin ah lina ah Gaza lama Israel-te in ah galdona khauh paisak in ah a yang amau mi sagih si cih. Tua ciangin ah ngana ah IDF ten Gaza simlam nasia takin ah do kik ci. Tua tak ciangin ah gukna ah Israel kumpipa in thugenna ahih kei leh dahpihna pulakna nei ci. Tua tak ciangin ah sagihna ah IDF makai lamten zong thugenna nei, mailam thu ding zong gen hi ci. Tua ciangin ah giatna ah Iran in missile 600 val tawh Israel a na kapna hi ci. Tuate a banbanin ah gen suk ding hi hang maw. Awle, tuate i gen suk a ngaihnopna dingin ah mek keuh ding na om ding ahih ciangin ah tuate na na mek leu cin, tua hoih ding hi ci khat, tua khat hong gen nuam masa ing ei maw. In ah khat le khat tha kipia ni cih nopna hi ei maw. In ah pansuk pah lel ni aw leh. Khatna ah Tedim myone sunga om ahi hih lam lianpi khat na om in ah tua pen Nesat Kongtuai lampi ahi hi. Nesat cih ciangin ah India tawh Nesat ahih ciangin ah India tawh kikawmna ahi hi. Tua ahih manin ah tua lam paina pen Tedim panin a pai ding hi lehang koi teng tot kul hiam cih leh Lamzang tot kul a. Tua ahih manin ah Lamzang le Tedim kikal pen tengki cia ding khawng in ah to sia gawp hi lampi maw. Cycle zong pai ding pen lauhuai le kidophuai hi ci-in ah FB ah hong kipostna mu hi hang. Bang hangin ah lampi khawng, tua ciangin ah Laitui lei khawng, Mansuang Tara i cih maw, tuate khawng pen bang hangin ah SAC te in ah to sia pahpah se hiam? Amau mah i tawhsiat mah maw, ahih kei leh midang maw? Ei a mun a om lo i ciang maw, in ah amau mah dingin zong lamethuai ci ni maw. Tua leh bang hang a to sia pahpah ai tam? Bang hangin ah hih zah a Tedim le India kikawmna lampi pen to sia denden, to sia denden, lei bang zong a kaptat khin uh, a susia khin uh ai ve, kitawn thei nawn lo. Tun a thak a bawl uh, tua puah thiamthiam in ah tuikhang le mite kileh nading maw, tua pai nading ah ahi uh hi lai ve. Tua ciang bang hang a hih dan in ah susia den, susia den mawk uh hiam? Lamdang mahmah veve hi cih loh buang bel a dang om kei ci ni maw. Tua ciangin ah nihna lut pah ni. I Kawlgam buai mahmah in ah i om laitakin ah bang hangin ah tu laitak a kumpi a kici Sakasa Ukatha ci-in ah SAC lamah makai ahi Bogyoke Min Aung Hlaing ci-in ah amah pen kumpi in ah a om laitak ahih manin ah amah pen mun tuamtuam gam tuamtuam ah bang hang a zin kawikawi hiam? Bang thu va gen hiam? Ahih kei leh a zin a khual zinzinna pen gual lel lua ta mahmah ahih manin ah khual a va zin na hiam? Mate, tua khat om ding hi. Ahi zongin ah upmawhuai ah pawl a va zawn kawikawi, pawl a va bawl kawikawi, amah i kiteelna bawl ding pen mai ang tung ding December kha ahih manin ah tua pen thukimpih le uh gam tuamtuam in ah tua pen a lamet pen le a ut pen hi kha ding hi. Thumna, Chin Pyine sungah party thum om ding ci-in ah kigen hi. Tuate pen nidangin ah party tampi tak om hi mah ta se leh tu tungate pen party thak vive hi in ah tuate in ah bang tengteng hi ding hiam cih leh New Chin State Congress Party ci-in ah tua pen a long form in ah bang dan hong suak nam bel thei lo maw. NCSCP hong suak ci leng a tom lakna om, NCCP khawng a ci nam ahih kei leh NCP khawng a ci ziau nam mate, tua khat hong hi ding hi. Tua tak ciangin ah a nihna ah Zomi National Party ci-in ah tua pen ZNP kici hi. Hih party thum omna sung lakah khat pen Zomi a hi in ah, ZNP hi in ah, a hamphathuai ci phial ding hiam aw, khat in ah gen ding hi lehang, hih Zomi Party ZCD i cihte zong thupi mahmah napi in ah, ahi zongin ah tu tunga pen a thupit diakna ah ZNP, a N pen thupi maw, National in ah, tua National pen a phal ngei lo uh ahi ve. A hangin ah tu in ah hong phal ahih manin ah tua pen hamphatna khat. Tua takte hih a makai dingte pen kuate hi a, kuate hi se uh hiam cih pen tu ciang dongah pulakna a na om khin zong, khin phial zongin ah kei bang za nai lo ka hih ciangin, tua pen UEC lamte in ah ni 30 sungin ah a makaite uh minsian pia dingin ah, tua ciangin ah amau i paizia policy maw, tua zong pen pia dingin ah ngen hi kici hi. Awle, tu in ah gamdang thuthang lamah, leitung thuthang lamah lut ni maw. Gaza lamah Israel in ah khauhtakin ah ka tang ding uh hi ci-in ah genkhia. Tua a genkhiat khit zawh sawt lo in ah tangkhia pah ziahziah takpi uh hi kha ding hi. Tua pen IDF lamte mi sagih si hi ci-in ah thuthang hong om hi. Tua IDF te sagih a sihna uh pen a gen dan un ah tua tank mawtaw pite ci ni maw, tank mawtaw, Kawlten tanker a ci uh maw, tank mawtaw ci mai ni in ah, tua siklompi pen a pai thei hi in ah, tua pen amau na na kap uh ahih manin ah, tua panin ah, kuang ci ni maw, tua kuang in ah tai kha thei nawn lo uh ci. Tai kha thei nawn lo ahih manin ah tua tank mawtawpi pen damdam a kuang, kuang, kuang in ah, tua panin ah amau a sungah mi a tuang mi sagihte a si ahi uh hi ci-in ah gen uh hi. In ah tua a sagih site zong pen bel ahih leh, koi dan a si, amau le amau, bangci dia kithat mai in am, gentehna in a nung lam pan maw, mai lam pan maw, tua kuang ding sa lua ding in ah, tua ahih manin tua sa thuak mai in ah ci-in ah zong na kithat zong hi mai thei maw. Tua tak ciangin ah tua tank mawtawpi pen, Israel te in ah amau gam lam mah leh puak uh hi, pua kik uh hi cih zong, kiza hi. Iran le Israel bel tu ciangciang bel dai lai phot cih ding hi phot maw. Iran le Israel te pen tu ciangciang pen, dai in ah, thuthak om nai lo, thuthak zong om nai lo. Pu Trump i thu zong mang zo lai sam uh hi lo dia ci phot ni maw. A heh mahmah ta uh zongin ah Pu Trump pen a kuakua dia, lauhuai tuak veve ciangin ah tua pen a thu a mang lai phot hi ding hi. Tua ciangin ah hih ngana IDF ten Gaza sim lamah nasia takah a galdona vuah a mite uh tua lai-ah IDF te mi sagih a sih pen na sa mahmah uh maw. Tua ahih manin ah hih dana kidona lakah zong, bangci dia a lom a sih a tam penna mun hi ding hi ci-in ah zong kigen hi. Tua tak ciangin ah hih, Hamas te tawh a kidona sung uh ah Israel te pen a si limlim pen bangzah pha ta hiam cih leh 440 bang si ta hi ci-in ah gen hi. Bang hangin ah hih danin ah 440 bang si ahi ta um cih a kidotna ah, amau a dawnkikna bang ci hiam cih leh, hih IDF i cih galkapte galdo ding a va pai uh takteh Hamas galkapte pen mipi kawmah na na om in ah, tua mipi kawm panin ah hong do uh, mipi kawm panin ah kibukna in ah zang uh ahih manin ah, tua hangin ah IDF te in ah mipi pen dop cih takin ah kidawm ahih manin ah, tua hangin, i bangci dia amau pen sihlawh zawzel hi ci. Tua ahih manin ah lawmte a galte uh in ah mipi dawm het lo le mipi tawh a sihkhop zah dong ding in ah mipi kawm lakah sih lau in ah tai baibai zel ahih manin ah lawmten kap lo in ah khahsuah zel pawlkhat om hi tuak hi. Ahi zongin ah tua a khahsuah zong thu khat in ah mipi lak pan hong kap kik ahih manin ah tua hangin ah nuntakna a bei lo zong tampi mah a om dan in ah gen uh hi. Sagihna, gukna a ci ni maw? Gukna bang gen ding hiam cih leh Israel kumpipa in ah thugenna nei in ah tua a genna in ah, dahpihna zong kici thei hi. Hih a muan mahmah, a siam mahmah Israel galkap IDF mi sagihte i sihna ahih kei leh a manthanna uh ci diam aw, a sihna uh ci zaw ni maw? Gam le minam a dingah a sihna uh pen kumpipa in ah pahtawi in ah thupi mahmah hi. Galkap hangsante uh ahi hi. Mi thupi taktakte hi ci-in ah a thupit zia gen in ah amau pen ei nuamtakah i om theihna dinga sihna manna galgamah a va thuak ahi uh hi ci-in ah gen hi. Tua banah a innkuanpihte, a innkuanpihte dah bangin ah ka dahpih mahmah hi ci-in zong pulak lai hi. Tua tak ciangin ah galkap hangsante banah amau pen i gam in ah kimangngilh ngei nawn lo ding hi. I gam in ah amaute min kiciamteh ding a, hih i gam sunga mipite bangmah thei lo numei naupang, naupang neu nonote sih ding, dal in ah a nuntakna uh a pia ahih manin ah mi thupi mahmahte, mi zahtakhuai mahmahte ahi uh hi ci-in ah gen phapha hi. Tua banah kumpi thunei lam le makai a dawk zaw deuhte in zong tua bangmah in ah kumpipa gen bangmah in ah dahpihna kammalte paukhia in ah a innkuanpihte tawh a innkuanpihte dah bangin ah ka dahpih mahmah uh hi ci-in ah gen hi. Tua ciangin ah mipite a dingin ah gam le minam pen a ithuai zia, gam le minam a dinga din pen a thupit zia tua bangin zong genna nei uh hi. Sagihna ah lutsuk ni. IDF makai, galkap makai lamte suak ve maw? Tuate in ah zong thugenna nei in ah amau zong pen a site dahpih in ah om hi. Tua laitakin ah bang gen hiam cih leh Gaza lamah i gal i dona sungah Hamas-te i gal hi a, tua Hamas-te tawh i kidona sungah Hamas galkapte pen 20,000 sinsen a kithat khin hi ci-in ah gen in ah, ei pen 440 bang i sih sam hangin ah amau ei sangin ah a zah bangzah hiam khat in ah tamzaw in ah a si uh ahi hi ci-in ah gen hi. In hih kidona ah Topa in ah hong ompih ahih manin ah kidonate ah i mitte, i lungsim ngaihsutnate le i thauvui thautangte pen Pasian in ah hong zatsak ahih manin ah gualzawhna tu ciangciang a ngah hi hang. Tua kawmkal ah tua mi sagih i sanggamte, i galkap muanhuaite sagihte hong sihna hangin ah kidah mahmah a, na zong kisa mahmah, poi zong kisa mahmah hi ci-in ah gen beh lai hi. Tua banah bang gen lai hiam cih leh Gaza gamah i mite, ka mite uh mi 50 bang om lai ahih manin ah sihna manna i thuak ahi phial zongin hihte pen i lak ngeingei ding pen i mawhpuak le i tavuan khat ahih manin ah hih mi 50-te pen lak zawh teitei kisawm ding a, Gaza sunga om Hamas thautawite zong a bei siang dong mah in ah do tawntung ding zong kihanciam in ah tua dingin zong pan kila hi ci-in ah gen beh hi. Hih kidona ah mipi dawm thei penpen in ah thauzangno kilen ahih manin ah tua hangin ah amau lamah mipi pen tampi si lo ding a, ahi zongin ei lamah ahih leh lawmte in ah hong dawm het lo in ah cikzet huai takin nupite khawng tum nih tum thum suah in naupangte khawng manin a ngawng a khaukhin mawtaw tawh kaigawp zen in ah tua dan ahi a, tu in ah tua dan ahi mi 50 bang ngah nai lo i hih manin ah hihte pen na kisa mahmah ngah dongin ah kihanciam toto lai ding hi ci-in ah gen a, Hamas-te pen ka mawhsak mahmah uh hi ci-in ah gen hi. Tua tak ciangin ah giatna le a tawpna ah Iran in ah Israel-te pen a na dawm het lo na hi in ah missile pen 600 val tawh a na kap na hi mawk ahi ve. Khat bekin zong tai innpi khong a siasak ziahziah zo hi in ah amau ate zong a khauh mahmah namte ahih manin ah tua kawmkal ah missile 600 val tawh a na kap mawk uh pen Israel ah zong pen siatna lianpi mah tung lo thei lo hi. Kidalkhia in ah kikapkhia, vanlai a puak, mi om lohna kiat cih khawng a tam sam hangin ah 600 taktak hong leng lak ah pen a poi mahmah hong kha zong na na om a, mihing mahmah zong a khak om in ah mi pen tua ciangciang ah pen 28 bang Iran-te in ah Israel-te a na that uh na hi mawk hi. Tua kidona maw? Tua ahih manin ah inn le lote zong limsiat mahmah in ah kumpi zato innte ahi zongin ah sang innte khawng zong sang kah a zom theih loh ding sen in ah a sia zong tam mahmah hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin ah tawmvei sung kidona hi a, ni 12 hi a, ahi zongin tua sungah a siate i ngaihsut takte kum tampi tak a lam ngekngek uh, kum tampi tak a bawl ngekngek uh, tuate pen tawmvei sung bek mah in ah a siacip hong suak mawk ahih manin ah kidona pen hoih het lo hi ci-in ah gen phapha uh hi. Tua ahih manin ah kidona limlim, gal thauvai tawh kido ahi zongin, lungsim ngaihsutna tawh kido ahi phial zongin, a vai tuamtuam tawh kido limlim pen a kidote gimin na sa uh a, supna le baina omin kikhangto thei ngei lo hi. Kidona tawh khantohna om lo hi. Kidodona tawh zong kilemna om ngei lo ding hi.